Tō mātou mau matahiapo, ʻia maitaʻi i te aroha nō te Atua, tō tātou fārereiraʻa i teie mahana. Taro nei au i tō mātou iʻoa e Arofaeto Oteania. Mātou tei rātere mai, tei noho nei i niʻa i te fenua. ʻIa maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie nei mahana. Tōna tanoraʻa mau, ʻeiaha mātou ʻia parauparau i niʻa i te hōʻē vāhi moʻa mai teie te huru. Tē tiʻaturi nei au ē, ʻua fāriʻi tō tātou mau tahuʻa ʻia nā reirahia. Māuruuru maitaʻi. Mouʻa tei niʻa i te aʻe tapu, te aʻe topo te faʻateni, te ʻeʻa te pō, tuatina tara e piti, i raroraro iho te marae Vaiaraʻi. E papa vauvauraʻa nō nā taoʻa e vaʻu. Tahua tei raro, Manatiʻi, te tahua roa. E pape tāʻau, e vai ai, vai taratoʻa, vai tiare, roʻito moana, hopuhopuraʻa nō te ʻaito. ʻŌtūtū te tai, matahira i te raʻi. E papa tei niʻa te au o taua ʻōtū ra, vauvauraʻa nō Tinirau Hui Mata. Terā noa mai te ava moʻa, ʻoia tei parauhia te tai rapatiʻa. Heʻeraʻa nō te pape o Hiva, Hiva i te toparaʻa mahana, Hiva i te hitiraʻa mahana. Eie hōʻē tuhaʻa nō te tahi paripari fenua nō ʻŌpoa. I papahia te toparaʻa ʻoa ia Taputapuātea, tāpaʻoraʻahia Taputapuātea, ei tiʻaraʻa taʻa ʻē i te UNESCO. Maoti i ravehia mai te reira, i manuia ai te tāpati 9 nō Tiurai 2017. Hōʻē mahana faʻahiahia roa, nō te parau o Pōrīnetia, nō te parau o te ao māʻohi. Nō te mea, terā te mahana i faʻaoti ai te tōmite nō te faufaʻa tumu o te ao nei, o te UNESCO, i te tāpaʻo ia Taputapuātea i niʻa i te tāpura faufaʻa tumu o te ao nei. Rātou tei tairuru atu i Cracovie i te fenua Pōrōnia. I niʻa i teie tāpura, e taiʻohia 1073 faufaʻa atoʻa. E i roto i te vai ra, e 40 faufaʻa farāni. E faʻaō atoʻahia i teie mahana, ia Taputapuātea, hōʻē ā tiʻaraʻa e te mouʻa Saint-Michel, ʻaore rā te fare pureraʻa rarahi nō Chartres. Eie māʻiti parau nō Taputapuātea, tātou e te ao e nehenehe e taiʻo, ʻia haere anaʻe e fāfā i taua tāpura ra. Tē tiʻa nei ʻo Taputapuātea i Raʻiātea, i roto pū nā poro e hā o te ao māʻohi. Hōʻē tuhaʻa ʻāʻano teie o Moana Pātitifā. I tūtūhia e rave rahi mau motu, teie te tuhaʻa hopeʻa o te ao nei, i tauhia e te nūnaʻa taʻata. E ō mai i roto i teie faufaʻa, e 400. Hōʻē tuhaʻa o te tairoto, o te ʻāʻau, te ʻāʻau. Hōʻē tuhaʻa i rāpae aʻe i te ʻāʻau. I roto pū i teie uru fenua, e teie ārea moana tē vai ra te marae Taputapuātea, hōʻē vāhi mana roa. I niʻa i te faʻatupuhia ai, e ravehia e mau ʻōroʻa, e tae noa atu i taua tau ra te parau o te heva. E ʻitehia hōʻē ʻāua paepae. E i rōpū tē tiʻa nei hōʻē ʻōfaʻi rarahi. I Pōrīnetia nei, mea rahi te mau marae. Nā rātou e hono i te ao taʻata e te ao o te mau tupuna. ʻO Taputapuātea te taipe faʻahiahia mau e ʻite ai te parau o te nūnaʻa māʻohi, tauatini matahiti i te maoro. Terā tō tātou parau. Nā teie mau taʻo māʻiti māʻitihia e ʻātūtū ai te reo o Taputapuātea te ao nei. E faʻaotiraʻa faʻahiahia roa nō tātou, tātou taʻatoʻa, nō te nūnaʻa māʻohi iho ā rā, e tae noa atu nō te faufaʻa o te taʻere māʻohi tei ʻitehia nā roto ia Taputapuātea. Ei māʻa parau iti mātāmua, ʻo tāʻu i taʻo i te fenua Poronia, i Karakovi, i muri aʻe i tā rātou faʻaotiraʻa. Teie taua parau. Māuruuru, māuruuru i te Atua, i te iʻoa o tō ʻoe mau tāvini, nō teie tāhōʻēraʻa tō mātou i mua i teie tāpura ʻohipa. ʻIa ʻite tā ʻoe tamariʻi, nō hea mai ʻoia. ʻO vai ʻoia e ei tūramaraʻa i tōna aratiʻa nō ananahi. ʻAita atoʻa e moʻehia iāʻu tō tātou mau taeaʻe o te ao māʻohi, te mau Māori, te mau Vaihi, tae noa atu i tō Rapa Nui, tē hinaʻaro nei au e aroha maitaʻi tātou i tō tātou tāvana nō Rapa Nui, tei ʻāmui roa mai i teie mahana, ʻo Edmond Taane i rotopū ia tātou. Tā tātou atoʻa ia e hinaʻaro nei e pūpū atu nō rātou i teie manuiaraʻa. Hau atu i tōna roʻo i roto i nā poro e hā nō Pōrīnetia nei. ʻUa riro ʻo Taputapuātea ei taipe e fero nei i te mau nūnaʻa māʻohi nō Pātitifā nei. Nō reira, i roto i tā mātou putuputuraʻa, e te mau tiʻa nō teie moana nō Pātitifā, i teie ʻāvaʻe ʻātopa haere mai nei, e tītau au i tō tātou mau taeaʻe nō teie ārea moana Pātitifā, ʻia tae tino atoʻa mai rātou i ʻō nei, i niʻa i teie marae nō Taputapuātea, ʻia natihia tātou i mua i te maitaʻi, i mua i te hanahana, i mua i te haʻatura o teie nei marae tā tātou. Rātou, tātou, tei parepare nei e te manaʻo ē, ʻo tātou iho ā te huaʻai o te moana nui o Hiva, te moana rarahi roa aʻe ia i teie nei ao. Hoa here mā, tē hinaʻaro nei au e haʻamāuruuru. Haʻamāuruuru maitaʻi i te mau ʻaito tāne, te mau ʻaito vahine atoʻa, tei rohi maitaʻi ʻia manuia tā tātou ʻohipa. Nā mua roa, te haʻamāuruururaʻa ia i te hau metua ei ʻāpeʻe mai ia tātou mai te haʻamataraʻa o teie nei ʻōpuaraʻa, rātou tei hōroʻa mai te tahi tiʻaturiraʻa ʻia tāpaʻohia nā mua i Taputapuātea i teie matahiti 2017. Tē vai ra hoʻi te tahi atu mau faufaʻa a te nūnaʻa Farāni tei ineine, e ʻua faʻaoti rātou ē nā mua tātou. Nō reira, māuruuru, māuruuru ia rātou. ʻAita rā, ʻua turu nā mua te hau Farāni ia Taputapuātea e tāpaʻo te reira. Tei niʻa tātou, tei raro aʻe riʻi noa mai rātou. ʻA piti, tē hinaʻaro nei au e haʻamāuruuru maitaʻi mā te ʻāʻau tae i teie nūnaʻa nō Raʻiātea nei. Te huiraʻatira taʻatoʻa tō ʻŌpoa iho ā rā, te mau ʻoire, te mau tāʻatiraʻa, te mau pū ʻohipa o te fenua nei. Tō te pae o te haʻapiʻiraʻa, tae noa atu i te taʻatoʻaraʻa o te mau tiʻa o teie nei fenua. ʻOutou pāʻatoʻa tei rohi ʻāmui nō teie ʻōpuaraʻa, nā roto ānei i te mau tōmite haʻapaʻo, e te tōmite nō te tuatāpaparaʻa i te parau. I te pae hopeʻa, tē hinaʻaro nei au e haʻapoupou haʻamāuruuru i te tahi mau ʻaito. ʻO rātou te mata, mai te haʻamataraʻa, e ʻahari e ʻaita rātou, ʻaita atoʻa ia tātou e taʻiruru mai i teie mahana nō te faʻahanahana teie tāpaʻoraʻa ia Taputapuātea. E ʻōmuahia i teie haʻamāuruururaʻa e Mako Tevane tāne. Nāna i ani mātāmua roa i te tāpaʻoraʻa i te matahiti 1997. I muri noa mai, i te faʻatiʻa-faʻahou-raʻahia, te haʻamanaʻo ra paha tātou, i teie marae Taputapuātea nei, ʻo tāna i faʻaʻohipa atu i roto i te rima o te mau rave ʻohipa e tiaʻau nei i te ihi papa o te CPSH, te anavaha rau, tā tātou ia iʻoa i topa. Haʻapaʻohia i taua ra tau e Joseph Chong, i raro aʻe i te faʻatereraʻa a Maeva Navarro vahine. Tē hinaʻaro atoʻa nei au ʻia ʻāruehia toʻotoru taʻata paʻari nō ʻŌpoa nei, e mau taʻata ʻaravihi nō te peu e nō te hiroʻa māʻohi. ʻIa tūtū ā te roʻo e ʻo tei faʻatura-atoʻa-hia. ʻO Kaina Atavaiariʻi tāne, piʻihia Pāpā Maraehau. ʻO Timi Atavaiariʻi tāne, piʻihia Pāpā Timi. E ʻo Ieremia Apani tāne, piʻihia e Pāpā Puo. ʻUa rere ʻoia i Rohotu, nōna atoʻa hoʻi te parau i teie mahana. I muri iho, e tiʻa iāʻu e haʻamāuruuru taʻa ʻē. Haʻamāuruuru taʻa ʻē mai iā Thomas Moutame tāne, te tāvana o teie nei ʻoire nō Taputapuātea, ʻōna te peretiteni o te tōmite haʻapaʻo i te puʻe parau nō Taputapuātea. Hinaʻaro atoʻa nei au e haʻamāuruuru iā Richard Tuheiava tāne, te upoʻo faʻatere o te tōmite tuatāpapa. Nāna i ʻōpua ʻia rave faʻahouhia mai i te tāpaʻoraʻa ia i tō tātou nei, teie tahua nei UNESCO, nā roto i te piha Jeune Chambre Économique, ʻōna atoʻa te peretiteni o te tāʻatiraʻa Nā Papa e Vaʻu. I te pae hopeʻa, hinaʻaro au e haʻamāuruuru atoʻa iā Jean-Brice Ahescharen-Schmidt tāne, nō te GIE Océanide. ʻO tei ʻore i tae tino mai i rotopū ia tātou i teie mahana. ʻAita e nehenehe e parau, ʻōna te tiʻa ʻaravihi nō teie puʻe parau nō Taputapuātea. I faʻaineine maitaʻihia, hōʻē puʻe parau faʻahiahia roa, tā te mau taʻata atoʻa tā mātou i fārerei, mai te tōmite o te mau faufaʻa farāni e tae roa atu i te tōmite o te faufaʻa tā tō te ao nei UNESCO, i haʻapoupou maitaʻi nō tōna aʻo e tōna pāpā taʻata. Māuruuru faʻahou nō tō ʻoutou itoito, e tō ʻoutou ʻanaʻanatae, i roto i teie ʻōpuaraʻa i haʻamanahia i teie mahana. Terā rā, hoa here mā. ʻA vai ara, vai ara noa, ʻeiaha tātou e tuʻu, nō te mea, te tāpaʻoraʻa iʻoa i niʻa i te tāpura faufaʻa a te ao nei, e taʻahiraʻa mātāmua noa teie, nō te haʻamata mai i te ʻohipa mau. Te tuhaʻa faufaʻa roa aʻe, e faʻahepohia ia tātou, ʻia rave ʻāmui tahi mai i te ʻohipa. ʻIa rave ʻāmui tahi mai tātou i te ʻohipa, ʻia au i te mau faufaʻa, e te mau fā, e tītauhia nō te pāruru, e te haʻamaitaʻi i teie faufaʻa tupuna, ʻia au i te mau aʻo a te UNESCO. ʻOia hoʻi, ʻaita teie matararaʻa i tō te ao i hope. ʻIa auhia ʻoia e tiʻa ʻia pūnahonaho iāna i te mau taime atoʻa. I teie nei, mea rahi ā te ʻohipa e tiʻa ia rātou. Nō te pāruru e nō te ʻatuʻatu i teie uru fenua nō Taputapuātea, e 5000 tā i te ʻāʻano, terā, tō tātou fā mātāmua roa, te ʻatuʻaturaʻa iāna. ʻIa faʻanahohia te faʻarahiraʻa, te fāriʻiraʻa taʻata, e ʻia patuhia te mau fare e tītauhia, ʻia au i te ʻāpī o te tereraʻa rātere i Taputapuātea nei, e rahi mai rātou ananahi. ʻUa riro teie ʻāpīraʻa rātere ei faufaʻa nō te ihiihi o teie nei fenua e tiʻa ra i te faʻaineine maite, e te nahonaho atoʻa mā, mā te ʻore e tūʻino i teie faufaʻa tupuna, e ara tātou i te reira. Nō te hau fenua, ʻua ineine nā te hōʻē tāpura ʻohipa, i raro aʻe i te hau o te faʻatereraʻa hau nō te taʻere māʻohi, ʻoia hoʻi ʻo Heremoana ʻĀmaʻamaʻa-atu-a-Iahutapu, tāʻu e hinaʻaro nei, pōpō maitaʻi atoʻa mai ʻoutou iāna. E faʻaauhia te marae Taputapuātea nō te haʻamaitaʻi i te rahiraʻa taʻata e tere mātaʻitaʻi mai, faʻaauraʻa tei ravehia ra i te pae tahatai. E haʻapaʻohia te reira e te tahi mau faʻatereraʻa hau o te fenua, mai te faʻatere hau nō te fāriʻiraʻa rātere ānei, e tae noa atu i te hau o te ʻoire nō Taputapuātea nei. E mataara noa vau, ʻia tuʻuhia te mau rāveʻa atoʻa e tītauhia nō te reira. ʻEiaha te mau ʻōpuaraʻa e tāfifi, e ʻia faʻaturahia te mau parau o tei haʻamanahia i mua i te tōmite nō te mau faufaʻa i te ao nei, i UNESCO. ʻIa haʻamanahia, ʻo tā rātou i haʻamana, e ʻo tā tātou e faʻatura atoʻa i teie mahana. Tē tiʻaturi nei au i te hau metua, nā roto i te tōmitera teitei ʻo René Bidal tāne. ʻIa ʻāpeʻe mai, nā roto i teie tāpura ʻohipa tā tātou ʻia au i te parau faʻaau nō te taʻere i tūrimahia i te 17 nō Māti 2017 i Pari. Hou ʻa faʻaoti roa e au i tōʻu manaʻo, tē hinaʻaro nei au e faʻaitoito maitaʻi i te tōmite haʻapaʻo i te uru fenua nō Taputapuātea, ʻia mau noa te hōʻē nō te tāpeʻa i te mau ʻōpuaraʻa tāna e rave, nō te pāruru, nō te faʻahoturaʻa, e nō te pūpū atu i te mau ʻite nō niʻa atu ia Taputapuātea i roto i tā tātou mau tamariʻi ananahi. Ei hōʻē tuʻuraʻa parau nō te faʻahope-roa-raʻa. Teie taua parau ra. ʻAore e faufaʻa, mai te peu ē ʻaore e taʻata. E ʻaore atoʻa e taʻata, mai te peu ē ʻaore e faufaʻa. Māuruuru maitaʻi i te faʻaroʻoraʻa mai, te aroha ia rahi. ʻIa ora na.